Mamibi kita, O Diyos na makakamhan sagkod pa man, mapakumbaba kaming nag-aarang sa imong kadakulaan. Tanganing siring na ang bugtong mong aki, idinulot mo niya na aldaw sa templo. Gibuha man kaming maidulot sa imo, sa malinig na buot. Ulay ka kagurang ng Diyos. Uya, sinusugo ko ang sakong anghel na mag-andam mindalan sa inotan ko. Asin biglang malaog sa iyang templo, ang kagurangnan na uya, maabot na. Asin si Isay ang makakatindog sa iyang pagpahiling. Tasya siring sa pandalisay na kalayo, asin siring sa sabon kan mga paralaba. Matukaw siya sa pagdalisay, asin paglinig kan plata. Lilinigan niya ang mga aki ni Levi. Dadalisayon sa nan an atang ni Huda, asin nin Jerusalem, nin siring kaitong panahon. Waan. Huli tanag-agi nin